Wassalam dunsanak, kawan-kawan sadonyo. Bamulo curito nan kami buek, jan salah sangko lah sanak. Abang, adik, mande, uda, uda adik uni, dunsanak, mamak, kanakan, adik, abang, pokok kasadonyo. Jan sampai tasingguang lah. Kami dari keluarga Tarompa Japang mambuek carito Ampek Sakawan dari nagari padalaman Padang, Sumatera Barat. Tepek e nagari Duo Koto, kecek urang kan. Kok ndak tahu, cari di Google Map ado nah. Baa caritonyo, kito simak samo-samo. Wassalam. Ma anak den tadi yo? Ciek, duo, tigo. Oh iyo, pulang lah lai. Apo, Mak? Suruah dek ayah bali minyak tanah sabanta, ha. Kato ayah, ari paangin-angin, lampu acok mati gitu, ha. Tunggu sabanta. Uda, baa kalau disuruah tu anak tu pai. Jan berang-berang tu. Uda Mobile Legend, Mobile Legend mangana Uda nyo. Manga berang-berang, Diak? Diak ado suruah sakali, Diak. Lah barubah banyak tanah. Putiah warna e. Weh, Mak, duduak sakolah. Dari ma tadi? Ko bali minyak tanah 10 ringgit tadi, ya. Oh, minyak tanah. Lamo kami nunggu ni tadi siko. Iyo, iyo, bali minyak tanah sabanta, yo. Barubah minyak tanah. Caliak, putiah warna. Putiah warna. Putiah warna. Hah? Lai isi aia karaiang. Angko rubah putiah nyo. Iyo. Iyolah. Iyo. Manga lah pareman dulu siko. Lalu, oi. Ngoyak nanya baru dulu ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Tuak, mah. Apo, Tuak? Duo, duo, Tuak. Gilian danga lah urang ngecek sagini. Iyo, Tuak, iyo, Tuak. Gilian danga lah bujang-bujang. Iyo. Ancak gilian pai lah marantau. Ha. Kalau agak den gilian turuik yo, lah panjago kampuang lah. Iyo, Tuak. Gilian lah bujang-bujang, cak marantau urang gilian lah. Ah, iyo, Tuak. Paguno gilian di kampuang lah. Iyo lah, Tuak. Kami cubo lah pai ka iko lah, Tuak. Kami ndak rancana ka pai ka rimbo. Iyolah, kalau jadi kecek kalian tu dan elok-elok lah, gilian di rimbo. Iyo, Tuak. Kami ka guru je lah, Tuak. Kijang rancana tu. Iyo. Untuk kenang-kenangan di rantau lah, Tuak. Iyo. Dan itu dah, Tuak. Kami karajo banyak lah, Tuak, ah. Ado nan ka manyabuik siangan, nan ka manolong ranggeknyo di rumah. Iko minyak tanah ranggek lah adonyo. Jadi kami ka minta permisi ka Tuak. Minta permisi ka Tuak. Yo, Tuak. Panek den nah. Baranti lo ciluak ah. Ciluak lah, ciluak. Doa, doa. Iyo doh, tu lah doh. Alek di rumah ndak ado doh. Tu ndak lah doh alek doh. Pacak doh. Mulai. Kuah ko? Oi. Apo nan? Kuah ko? Ndak kau jua. Apo tu? Pusako, ah. Kau nyo mainnyo disuruah, ah. Iyo, pedih lo pusako, ah. Alah, apo nan kuat? Iko yo tungkek, Bang, ah. Oh. Ah, tunjuk se cicak mati nyo. Iko yo lo tunjuk se nyo. Bayo, bayo. Datu lah, Pak. Cari lo. Bayo tak terima, Pak. Hah? Yo, kami cari lah, kami. Kami cari lah, kami. Lamo lah nak. Onde ko nan rimbo tu, ah. Rancak nah. Rancak je lah. Masih jauah lai, Bang. Ayo, bahayo. Masih jauah lai, Bang? Masih jauah. Jauah lai. Ko baru di bawah baru. Bawah baru. Bawah. Rancaknyo lai nak. Lah, tarik ka ateh. Tarik lah. Eh, ma lah preman tadi ya? Ko den lah dingin siko ah. Mantap. Oh, rimbo gadang ah. Onde, bande, baa lah caro ni lah. Di ngarinyo lek. Mak, baa caro ko? Kama ka cari urang? Sasek ko. Mujua lah ado kain panganti tadi ko. Bagolek-golek ka bawah, baju basah, mujua bana ko, nak mati dengan kedinginan. Ndak gitu. Cubolah cari urang baliak. Tahu dengan itu. Eh, ma lah urang ko? Tantang tunggu siko lu. Weh, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Waang mah doh. Dari ma tadi ko? Lah panek den cari. Dah gitu dah doh. Duduak lah, yo. Duduak lah lu. Cantik lah dek gah tadi ya. Oi, mujua basobok diri doh siko. Lah panek tadi doh. Samo ko awak lah. Wak carito mak awak tadi. Sudahlah kalam. Rimbo gadang lo lai. Sangko anak ko sobok diri doh lai, yo bana. Nangih-nangih wak tadi. Lah dingin lah. Oi, baa caro nak kau nak yang duo lai tadi? Baa caro lah. Mujua ndak pai angok tadi ya. Baa tu? Ndak tahu lah. Yo gah, kamari tadi takajuik. Yo baa lai doh, wak takuik, takuik. Kalam sakuliliang. Onde, kama lah preman tadi? Kok siko ka siko se dari tadi ko, ha? Eh, lah sasek tau ah kini ko, ha. Oi! Sia? Sia, Bos? Hah? Ko Radi ko? Radi ko? Oi. Ko sia ko? Ko. Atau enggak, Dek? Ko Johan. Sia ko? Oh, sia ko? Pipinyo nampak lain jat. Nah. Deh, baa lai ko kah? Entahlah doh. Preman duo tadi entahlah kama pai. Ndak tahu doh, ado kama. Paniang kapalo, eh. Ah, emang rasa doh. Entahlah, tahu lah. Onde. Alhamdulillah. Siko gilo. Kama panek kami mancari. Panek kami mancari gilo nah. Kami dari ateh tu tadi yang baputa. Itulah, kok kami puta-puta. Kami puta-puta siko dari tadi. Eh, alhamdulillah. Alhamdulillah, basobok awak. Yo, bana awak sampurno takuik. Baa caro awak lai ko? Awak lah basobok ko, bakarampek je, di. Baa caro jalan awak pulang lai ko? Onde. Dan bantuan yang kecek kalian di lian sasek ya. Iyo tu, kami sasek di ma jalan tu. Molah awak pulang lai. Tu, apo amak kalian lah cari yang cari kalian. Bisuak kalian ka pai marantau lo. Iyo, iyo. Amolah. Lah. Iyo. Pulang lai. Lai tahu tu jalannyo, Bang? Lai. Di ma jalannyo tu? Tu. Aku lubang ah. Oh, lubang. Siko lewat lubang. Nah, sip, sip. Duduak awak sinan dulu, lapeh panek. Ah, iyo lah tu. Amolah tu. Ah, iyo lah tu. Oi, iyo. Tu. Golok den tadi mah, yo. Ang macik tadi jo, nak. Oh, iyo, tingga. Batuang tingga. Tu ka ma lai? Woi, Pan, tu pusako ranggiak den mah. Yo, tu ka ma tadi? Berang mak den ka den ko. Oh, iyo, amak pun berang, oh. Baa caro lai tu? Tu baa caro lai tu? Ang Pan, baalang ko. Tong tinggan. Itu baa lai tu? Ang kurang sanang, ah. Nah, tu baa lai? Ah. Woi, baa caro ko tu? Baa caro ko? Urang lago tagan tek tu. Tu, turun tu. Lah gadang arago den. Lah gadang den ilan, sudah den japuik ilan ka rimbo gadang tu. Tu ndak ilan arago den nah. Yo apo den nak bi. Tu golok den banyak rumah tu ah. Beko den ganti. Giliran salah guru eh. Bacakak den guru eh. Ado utak den cakak Ilen. Lai tahu Ilen sia den siko. Den ndak tahu sia den siko. Cakak-cakak Ilen. Ndak gitu doh, Mak Tuak. Tu pusako amak awak. Nyo berang amak awak ko. Tasapo awak duo awak ko, Mak Tuak. Tu lah. Ku sakali ko gilo nampak den bacakak lai. Ang Ardi, bialah den ngecek ka amang raso golok ang ilang. Ang Johan, ka datang jan bapinjam alek urang tu lai. Amak e jaleh pamberang. Kok iyo ingin ka lagu den? Molah. Woi, baa nyo dunsanak? Lai coga film kami nak? Yo, intinyo kami dari keluarga Tarompa Jepang maminta maaf lah. Kok ado kami salah-salah kecek, kato-kato nan talonsong, ya kan, atau manyindir namo-namo urang gek, orang tuo kalian gitu lah kan. Yo, kami minta maaf lah. Iko hanyo film senang-senang sajo, bawa santai aja. Yo, pokoknyo untuk dunsanak sadonyo, abang, nini, mamak, uwai, inyek, jan lupo subscribe lah. Nyo ado di bawah siko ah, caliak e lah, Tarompa Japang. Lah. Samping sanak. Baramulo carito nan kami buek, jan salah sangko lah sanak. Ciek, duo, tigo. Alamak, dia suruah baliak. Ciek, duo, tigo. Apo, Mak? Suruah Dayah sabanta bali minyak tanah. Tunggu sabanta. Kato ayah ari musim pangin gitu. Yo, tunggu sabanta, aku suruah ayah bali minyak tanah. Tunggu sabanta. Kato ayah ari musim pangin. Bapak, apo disuruah anak baik? Udah Mobile Legend. Bapak, apo disuruah anak baik? Udah Mobile Legend. Kama san tadi, Bang? Yo, ang, yo, ang, dong, ah. Kama san tadi, woi? Ang, ang, ko. Tak boleh apa-apa. Yo, yo, ang, yo, makan mas, eh. Oh, lain minyak tanah. Tarompa ilang. Nah, tarompa ilang, anjing. Dah, tarompa ilang. Tarompa ilang. Kau indak. Lah, iya. Sampai dapek tarompa. Dia kan macam tarompa inyo lah, den. Indak lah, mungkin kan tarompa ni lu. Oh, kuat ya. Dia langsung itu jo. Dia tahu sia dia. Kok yo ingin ko lago eh, den? Molah. Balago, den? Molah. Dak pikir. Kok yo ingin ka balago, eh, den? Molah. Dak, kok. Lah, lah. Kok kau cakak, Nana? Pelah.